Dzalik. Baik, kita balik lagi pada surah Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Astaghfirullahaladzim. Allahumma ighfir lana. Semoga Allah mengampuni kita kerana kita hanya mampu membaca ayat ini dan menjelaskan tapi tidak dapat melaksanakannya kerana ini bersifat kolektif ya. Dan kita juga punyalah saham walaupun bukanlah majoriti ya shareholder dalam hal ini, tapi kita ada juga peranan di situ. Kita pun juga punya tanggungjawab di depan Allah tadi. Kenapa kita tidak melaksanakan ayat ini? Astaghfirullahalazim. So kerana takut nak cepat bacanya lah, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Kemudian faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf. Nah di sini alhamdulillah dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan Allah Maha mengetahui, undang-undang yang nampak keras ini sebetulnya ada pilihan. Tetap saja Allah menginginkan supaya kelangsungan hidup itu dijaga. Sebab kalau seseorang itu dibunuh atau terbunuh, Al-Quran menganggap ia sebagai membunuh seluruh manusia di atas muka bumi. Kerana ini dibincangkan bukan individu itu, tetapi konsep hayat. Maka tadi pada ayat 179, walakum fil qisasi hayatu ya ulil albab. Nah, kelangsungan hidup itu yang diambil kira oleh Allah di dalam pelaksanaan syariat ini. Jadi bukan semata-mata orang yang terbunuh kemudian dibunuh, tidak. Dia ada proses. Kerana sebagaimana dinyatakan bahawa barang siapa yang ahya, barang siapa yang tidak melaksanakan itu, diganti dengan undang-undang itu diganti dengan diyat, maka faka'annama ahyan nasa jami'a. Anda rujuk surah Al-Ma'idah ayat 32. Surah Al-Ma'idah ayat 32. Jadi ini diturunkan oleh Allah yang menjadi asbab nuzulnya pada ahlul kitab, tapi dia bersifat umum ya. Ini merujuk kepada tadi di dalam sebab nuzul sudah dibagi tahu bahawa orang-orang Yahudi itu mereka hanya al-qatl bil qatl, tidak ada diyat. Nah, di sini Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, min ajli dzalika katabna, tengok katabna lagi, makna faradna, kami fardukan, ala bani Israel annahu man qatala nafsan bighairi nafs aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha. Jadi tadi kita relatekan dengan Al-Baqarah 79 ya, walakum fil qisas hayatun itu. Wa man ahyaha, dan barang siapa yang memelihara kehidupan seorang manusia, faka'annama ahyan nasa jami'a, maka seolah-olah dia telah memelihara kehidupan manusia seluruhnya. Jadi katalah berlaku pembunuhan, A membunuh B, mengikut ayat 178, maka A tadi mesti dikenakan qisas. Tapi Allah memberikan pilihan di dalam ayat 178 tadi, ada takhir di sini. Maka Allah kata di sini, faman ufiya min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf. Ayat ini ditujukan kepada keluarga viktim yang menjadi mangsa. Kerana kalau boleh, yang sudah berlaku bila berlaku, seorang saja yang terbunuh, walaupun dia kesan psikologi kepada keluarga, kalau tanpa ada undang-undang Allah, manusia akan revenge dan akan melampaui batas. Okey? Lalu kehilangan orang yang dikasihi dan sayangi, dia memberi kesan yang mendalam dalam kehidupan. Maka Allah kata mesti balas dengan bunuh. Yang bunuh mesti dibunuh. Namun begitu, sebaiknya jangan sampai ada dua nyawa yang melayang. Tengok, kalau dilaksanakan hukum qisas, maka yang membunuh tadi mesti dibunuh kan? Dan lalu Allah menyatakan di sini, faman ufiya lahu min akhihi, dimaafkan, diampunkan. Mungkin tidaklah semudah ya pelaksanaannya, tetapi Allah memberikan jalan keluar di mana ada sesuatu yang lebih aula, ada yang lebih utama.
Kalau dilaksanakan qisas dan qisas, okeylah, misalnya keluarga yang terbunuh itu dia puas hatilah one by one. Tetapi jika sekiranya ia memaafkan, dia akan mendapat pahala lebih banyak. Kerana dia menyelamatkan hilangnya lagi seorang senyawa lagi. Nyawa lagi akan telah selamat. Hatta umpamanya, kenapa diharapkan nanti orang yang tadi membunuh dia akan insaf dan sedar. Tengok di sini Islam sangat mengambil kira untuk menyelamatkan dan kelangsungan hidup. Sebab kalau yang dibunuh ni, okey, yang itu tadi sudah terkena, hukum qisas lah dilaksanakan. Namun ada yang lebih aula, lebih utama. Hukum qisas ada hikmahnya tentu saja. Nanti kita akan bincang sekejap lagi. Jadi di sini faman ufiya, Allah menegur keluarga yang terbunuh. Ditegurnya apa? Jiwanya yang beriman tadi. Kerana ayat ini dirujukan kepada ya ayyuhallazina amanu. Nah kan, ditegur tadi jiwanya yang mukmin itu. Coba kalau kamu bunuh dia lagi, okeylah, memang itu hukum Allah, tapi ada yang lebih aula, lebih utama. Supaya keluarga ini mungkin dia ada istrinya, ada anak-anaknya. Langsungkan. Jadi dengan pembalasan ini memberi kebaikan sebetulnya kepada individu yang membunuh dan keluarganya. Anda perhatikan kalimat akhihi di sini. Faman ufiya lahu min akhi. Akhun di sini bukan akhun dari sudut bloodline, tapi akhun fid din. Saudara seagama, seaqidah. Ya ayyuhalladzina amanu itu. Tengok tu kalimat akhun di sini fid din. Faman ufiya lahu min akhi syai'un, dimaafkan. Okeylah, baik, barangkali di sini yang memaafkan tu baik itu bapa kepada yang mangsa tadi ataupun siapa saja wali dia. Atau kalau satu keluarga dalam kabilah, umpamanya ketua kabilahnya, tentu setelah mereka berbincang dimaafkan. Makna dimaafkan itu tidak dilaksanakan hukum qisas. Coba anda bila orang yang menjadi mangsa, keluarga yang menjadi mangsa itu memaafkan kepada yang membunuh dengan bahasa yang lemah lembut, apa yang berlaku kepada si pembunuh? Ada kemungkinan dia menangis dan insaf minta maaf. Mungkin dia akan minta ampun beribu-ribu ampun ataupun ratus ribu ampun. Jadi kita menyelamatkan, dia akan insaf, akan terkesan pada jiwa orang itu. Namun tidak terlepas begitu saja. Diganti di sini fattiba'un bil ma'ruf. Ittiba'un bil ma'ruf, dengan cara yang baik, itu dengan cara baik, yakni di sini diyat wa ada'un ilahi bil hasan. Tengok kalimat ma'ruf selalu disebut. Konsepnya dia begitu, skopnya begitu luas. Gantikan dengan diyat. Berapa? Dia bukan nak menjual nyawa. Dia ganti dengan niat berapa yang paling tinggi sekali. Di sini fungsi ulul amri. Kalau tidak ada ulul amri, susah nak mengatur nanti. Berapa diat itu? Dan dia akan berubah mungkin dari satu RMK kepada RMK yang lain lah. Kalau kita mungkin tahun ini pencapaian ekonomi Malaysia umpamanya berapa, tahun depan mungkin lebih tinggi. Jadi cari yang lebih tinggi. Dan ini akan membendung berlakunya lagi pembunuhan yang berikutnya. Dan kesannya bukan hanya kepada orang yang membunuh dan keluarganya, tapi seluruh masyarakat.